Hello, nabonchauvin, hiche video a kahin lem uve. Hiche video hi momo a kasem ahipoi na. Phatecha in abul a pat na thu ihet chet nom uva ahile abul a pat na checheng gei in ngai diuvin kahin tem uvin. Kei jong phat ong chomcha kahin la ahin, phat jong kanei jipon. Kisei peipei ngal tan tin, phat la sao talouvin na. Tuna sei ding chu ahile, akhatna chu China Denzel thu ahin, chule mi kakou le kakou lou thu ahin, aban teng le numei ho ahin na, kahinkho man dan ho, ti ho vel ho chu neokhat tuni kasei nom ahin, hijeh chun phat hi ong kah lah kan kivat lele a, kapi tile kapu in nao apohdoh kah ahi. Phat kahin kila ahin, hiche phaten na ngai ute ti chu masa penpen a kahin tem hin tin, ana pan pai ngal tau hite na, phat la sao talouvin, apatna pen ahi, China hi ipi jeh a Denzel ham iti ahile chun, ilutna hi, ilut ding le hin, eima hina a visa ho kisem a, kum kum a um ding tile chun sum chu alakh alakh a lut ahin, eiho neilou genthei te dinga chu, hiche chu thil hahsa ahin na. Hijeh a chu mi ibuipi um a, ibuipi ho jong chu alakh a kisung thotho ahin, ahinlah case a, apehpeh na kipe lou ahin, inatohna a, lha ijat jat ham kha kikah u ahin, lha nga nga kikah u ahin na. Hichu i salary chu tekah na chu, China sum 10,000 hile India sum a chu 1,24,000 ti ho hung hita chu na. Hichu lha nga a kikah a chun lakh nga val liu, kiliu ta chu la na. Chuchu neokhat kasei nom ahin. Ateng le ilo, ilha, alha a kikah ahin. Chule hicha kasei nomna chu a Denzel na chu ipi ham tile visa hi lutna thei meimei dinga hi kisem ahin na. Hiche jeh a chu Denzel ahin, a safety pon, akilutdoh jou vale i visa kichai ahile, police hon mi amat na, mi amat thei ahin, mi amat na le jail a kium thei ahin, jail a kium le chun, i umsot dungjui, ahilou vale, athu dungjui a chu jail a chu kiumsot, kium gang ahin, hiche chu, jail a kilut kal si chu, China sunga kium thei talou ding, jail a pat na hung kipotdoh ahile in langa hung kinung hung ding, tina ahitan, koi thi vang chu kithi pon tin, amaho jong mi that pon tin. Hijongle jail a i um ahile chun China ilut lo kan talou ahi ti toh chun kasei ahin na. Chu a Denzel e, a Denzel lo atam vanga chu Denzel hi atheng theng a sei dinga chu, ma bou, eima le eima kigel lha a, kathi jongle thi, kahin jongle hing chi in katin, hitin tin nge ta hi kigel lha kichi ahin, ti chu kaga sei, China a Denzel na chu kasei ahin, chomcha kasei na chu chu ahin tin, ana hethem u tin, mi kakou le kakou lou chu, Singapore le ni, thu boi la, thu ahung boi til lai ti diu ham, ningkum iti diu ham. Cha chu, ka o chu. Hiche lai a chu China, Malaysia le Singapore a dingin mi athanom ho chu na, kabuipi e. Kabuipi mi tamtah apotdoh in tun jong lua kasan san gam tauvin, thil kiti hi mo sei sei lou ding ahi. Chule, hilanga chu a safety ahin na, China le, Malaysia le Singapore chu, ta China vang a safety lou jeh a chu ken jong, mi jong kakou pon, chua comment a hin bolpa chu na, hin bolpa chun ana ngai in lang hiche video hin amu a le, ken mi jong kakou pon na, chule kou jong kou pong kate, ajeh chu kei kache jong ahun set nai. Achunga hi mi ai mi jong Myanmar mi anang hoilai mi jong atam atam ahi na. Ahivanga chu ken China a dingin mi kou pong kate. Kou jong kakou lou ding ahi. Na comment chu kahin donbut ahi. O, che. Ajeh chu a safety lou jeh a chu, cha chu, chu muna chu mi kakou nom lou. Ningkum langa chu kakouna chu ipi ham tile Singapore le Malaysia dinga bou chu kakou thu ahin na. Chu chu kakithopi nalai ahin. Ajeh chu eiho hi inchen hahsa genthei te ihi jeh uva chu Delhi lah a, ahilou le gamdang danga natonga restaurant ho hi nang hoilai hijongle natonga sum phatecha natong theilou, natohna mu jou lou jong mi tamtah um ahin, chule alo jong, amu sunsun jong lo jong tamlou ahi. Eiho a chu lo chu ijat pia kipan ham. 20,000 ho khalval a kipan lou ahin. Hijeh a chu gamdanga in idalhah thotho uva ahile, inchen sim ding thotho ahiuva le, in bhara jong ngailou, ipi a jong ngailou, sum suhmang louna, Singapore, Malaysia i um ahile, ilo kitup chan in kimu in, ilo kitup chan in kithot thei e, ti jeh a chu deisahna jal a chu ahung nom ho chu kabuipi ahin, tun hi buipina ding phat jong kanei tapon, phat, keima jong kabui tan, kou jong kakou tapoi, achesa chu achesa ahitai, chilang chu. Chule China dingin mi kakou poi na, ti hi kaseipeh nom ahin. China hi, lo chu avang chu ahile, mun dang jouse sanga chu China kalval a lo tamna ding chu um talou ahi, athengsahna sei dinga chu lo tam a tam, a danger le lo tam e chu ahi e o. Kicheh tah chule, comment hihen lang, inbox hihen lang na, personal inbox a jong ahin ho tamtah ana um uvin, chua katuna kahin seinom chu ahile, nuhai nopmosah hih uvin, agent te number jong chu ken direct a kamu pipi theilou di, kamu pipi theilou hi, ajeh chu nopmosah jiuvin na, alunghang jiuvin, ti chu, alunghang ti chu nagel set vei thei u ahin, mi khat number kakimu pipi kiti chu na, anom ji pon, achule, ahung ding kei chun alhang, athengsahna sei dinga chu kigot jong ngai kasa e na. Ajeh chun, aha, ajeh chun, seina langa avang hin kigong hih uvin kati nom ahi keima a kona chu. Achule, China lam hi mi ahung dinga hi na, kadeisah lou. Kadeisah louna chu ahatna ho jong kasei tan, a danger na ho jong kasei tan, chule ken jong mi kaboipi jou lou ding ahi ti ho jong kasei tan. Nangma le nangma nakigel lha a, agent pha nakimu a, naboihoi to ding nakimu a nahi lou vang chun, nahung jongle nangma thu, nahung lou jongle nangma thu ahi jingin na, hichu, kei vang chun China a dingin koima jong kaboipi jou lou ding, chujongle, aha in hung hih uvin, ti hi ken kasei nom ahin, nakigot diu va ahile, Singapore, Malaysia lang hi a safety pen, ahoi pen hin chilang a hin kigong jo uvin, ti chu kadeisah ahin na. China chu lo tam lheh jongle, aha e, lut jong aha in, chule sum jong hi, bei thu ahipoi, kisulut hi. Aban teng le. Kasei nom be khat chu iti kit na hile, numei gampam a, comment khat na kamu na a chun, chi comment ho hi nang le kei bouvin imu thei ahipoi na, chi hin comment pa jong hin, ka video hi namu kit na nahile, nang jong nakigel kit in lang. Napu pa chu, ipi nati ta, napu pa chu ga jut nati ham, ga jut le le chun lo tam tan nate nati ahin. Hiche nathusei pa hi, ahilou beh ding thu ahi e na. Vannoi leiset mihem kiti hi, koima kibang lou ahin, achule, ken kapu pa, kapi le kapu in hitia eimu ding jong chu hilou, ken amaho jana neilou a kabol ding jong ahipon, amaho jong angai a ngailut nu, ken jong kangai a kangailut ahin na. Amaho Chinese ahin, kei chu eimi na, Kuki eimi kahin. Ahivanga chu mihem mi khat le khat kijatu ahi. Amaho mi anuisat pouve ti kasei doh nom e na. Chule, mi koma sum ilo vanga chu, mi koma kijuh a, ahilouva le, mi koma ahoilou louva kium ahipoi ti jong hi ihet u ngai ahi. Numei gampam a um ho ibola imo mu sese nom ham. Kei ka um jeh a kasei ahipoi na. Mi ama insung condition dungjuiya um a, koima cha mi khutnoiya um ding kinom lou ahi. Mi khutnoiya um hi. Tekah na chu eiho chu, ina chu idam moi veise ilal ni jongle kichol thei ahin, tua amaho koma chu kichol thei lou ahi na. Mi khutnoiya um chu ahin. Hitia hin khonop gaman ding, adih dih a, mi koma kium hi, mi ina kium hi, idei banga kium thei lou ahi. Adih in China jong hi, ahiti. Idei phat na kithou thei lou, idei phat na kium thei lou ahin. Kho ahung vah lhah le minute dungjui, pungkal dungjui a kichal ahin, pung hijat na chu kabol ding, pung hijat na chu katoh ding, pung hijat na katho ding, pung hijat na kaneh ding ti hi. Pung 24 sung kah sung sese hi khat jong kimiss lou ahi. Ihet diu khat chu. Khalah na ding jong umlou, eltel na ding jong umlou, sitbol na ding jong umlou ahi. Chujongle gampam a um numei ho hi, amo sese ahipoi. Keiho jong, keiho jouse jong hi ka um nom uva um kahi pouve, ti jong hi kasei nom e o. Chule social media comment hi ibol teng le hin, mi hiche sei lang min ngaima intin, hiche sei le mi kipah intin, hiche sei lang pha intin, hiche sei lang mi jouse dingin pha intin, se intin ti pa hi kigel jep jep angai e. Eiho Pathen hou lai lai ban hitia hi ikidem tou uva, ahilou le hitia hi ikisei tou uva ahile, Pathen hou lou ho hin ipi ipi abol da ta ding ham na. Alangkhat a hichu, hiche thusei ho jong chu, hichu ho jeh vanga chu local a nem ding jong ahipoi. Inatoh dungjui a min ideisah dungjui le, min ingailut dungjui le, inatoh hat, i hard work nga kona chu i salary kala hi bouve o. Ipi le ipu te umna te jong hi in jong jatah a kinei na. Amahon jong helper kihi vanga chu amahon jong jatah a mi anei hi. Chen kasei nom in, ban phat le chih theinan ana nei u te. Chuban jong in kisei henlang hile, kisei be kit henlang hile. Eiho hi thinglhang mite ihiuvin, ursa lung mong mong a kihol a tong nga nate ihiuvin. service jong kinei jou lou ahin, alhangpia sei dinga chu mi genthei te ihiuvin na. Thinglhanga bu jong ikitu uvin, chilhung malcha chi bou ho tabang hi ikichoh u ahin alou thei lou a. Atamjo hi eima khutsoh ga kona kine ahin, chijeh a hi koimacha sum nei behseh kium lou, koima mihou kium lou ahin, kium be lou ahin. Ijeh a chu numei hi iseiset u sanga chu mi khat le ni minsetna kona chu mi jouse musit ding ahipon. Iseiset tahse sang uva chu insunga numei, gamchoma ache thei thei, ache a tong thei thei na toh a, insunga vetkol a, eina, natong loi tong henlang hijongle, gampam a sum lo thei thei na lo a, insunga vet jong thilpha ahin, chong ahi numei gampam a um hi dam jong ngai kasa ahin. Itim khat gel lou chun kei ka um jeh a chu kaseng na, nagel mai thei u ahin. Chi kei um in katin um hih jong leng, ina ka um lai gampam kache masangin jong chun gampam a um ho kadem ji poi. Ajeh chu mi gam khat na, mun khat na kache a insung phatchomna dinga bol chu ken jong ka support ahi. Chubanga chu thu hi sei ding tamtah um in kisei jongle langkhat na sei dinga asang them lou ho chun kachunga mu lunghanna ahilou a adang joh a nana lah bep siu diu ahin thu jong kaha sei nom poi. Ahi pen na sei dinga chu, numei eiho mi ho jong hi genthei te hahsa te ihi jeh uva chu atamjo a chulanga ichea government job kinei jou hih jongle langa i um a lhalo 30, 40, 50, 60 um dan chuna. Tia hi isan jongle aphatna phachom mama ahin, ina i um ahile, nikho tha 300 400 tou ahin, chang chu phatsa lon ding jong ka um kit ji lou ahin, choi hetthem angaiyin. Chua chu nungah tampi pi hin inchen, ngailut jeh a kona chu jinei man lou khop khop ma ahilou vale, ipi ham, aphat tamtah kipel a, akum tamtah kipel a gamdang a natong jong aum da pon na. Chi kaga sei lona chu numei hin, numei pasal chun inchen ngailu poi katina ahipoi, numei didi hin inchen akingailut dan hi atepi ding bei hel ahin na. Numei inchen ngailut dan dan hi, insunga inchen isemna hin, kithi ding hijongle hin, ilung kido ngap cha ahin. Hijeh a hi, numei inchen akingailut gam jeh phat na hi, numei tamtah tuni nikho a, tulai a, gamdang a ahung umna sum ahin lo theina hi ipi ham tia le, inchen angailut ji, ken kaholsa khat ahilou le, katohdoh khat in chun ka in themkhat beh ka inchen semdoh nge tia lunggel nei ho hi gampam a um ahin. Gampam a um a mi in nui, mi khut nui a natoh chu thil nom ahipoi, thil boi ahipoi ti hi ihet soh kei u ahi. Chua hi, gampam a um numei tamtah hi, akum tama na, akum tama jinei ding gel nailou na. Agel vanga chu a insung hahsat genthei jeh a chu jinei lou, chi mi tamtah jong um ahitan. Ahi chu phat phat in chun hin punan tin athu chu iga sei u ahin, numei inchen ngailut dan, insung hi, akihapohna dihsat dan chu toh katekhana kahin sei ahin. Insung jenga jong, I mean, gampam jenga jong, i umna jenga jong hi, nomtah a kium lou ahin, in a hin kium tahen lang, nomtah in jingkah le, i lel ni jong le kichol hen lang, noptah in kium thei tale ti hi, keiho gampam a um ho hin kalunggel uva kagel jiu ahi, nei oimo hi uvin na. Iti khat le in a nomtah na kium in, iti khat le akichol damdam ti hi kigel ahin. Gampam a um le sa langa atui tahtah chu kine jing nai in, ahivanga chu ilunggel anop lou teng le khun sa langa kine jong le hoilanga um ham kihe ji lou ahin. Mi ho hin gampam a um tile kimkhat chun, ipi ham, gampam a um le aki standard se, akihoi se, khoti duda gam teng tamtah. Hinge mihem chu i umna pua kihoisa i umna pua hinkho kimang ahin. Alangkhat a sei dinga chu ihung doh kit phat jongle, eima country, eima gam a i um phat jongle chun, eima ihin dan bep bep ma kium thotho ding ahi na. I umna dungjuia chu kichal lele ahi. Chuchu, ipi ham. Thu hi sei ding tama tama ahi na, ahivanga kasei nom lou ahi, ajeh chu kiha sei kit le kicheh sei ani ti kit diu ahin, chu kasei nom lou ahin. Tuna China, chule China, agimnei dan, a safety lou dan le, mi kakou le kakou lou thu, chule numei ho kasum lua dan u, kagenthei nau, ka inchen ngailut dan u, ti ho chu neokhat kaseina chu chu hin tin, seikhel seivam nung la kingaidam u hitin na. Tua ma bana hin kitosot jing u hitin, gampam a um ho jong oimo ji pou hitin, aphat phat nan, ahoi hoi nan, anop nop nan um u hite ti chu. Tunia hi kin avel a kahin sei kit ahin. Kei jong hi ka video a kona hi, kati o, comment, bad comment tamtah kamu jin ahivang kalung aneo dih poi kei chu. Bad comment bol jong lou chu hin ta hi, me siva kom dei bou ve. Ajeh chu, ei sei sei jong kho lou na, ta hi, lungmong sel a. Pai kam. Tekah na chu, aneo pen a, tua kasam jong hi ve tong. Ina um lang sao tah kakihoi ding a. Ahivang gampam a kium le chun naosen, akisin le, kibui ji val. Isam tah kakhui tup le le na manpha kinei lou ahi jeh a chu. Hahsa ji a chu. Tong tana kache ahin, hoilou, hoilou, thu jong ahi tapon, chang chu ahi. Kingailu tin kilungset jo ute, thil dang dang sangin. Gampam a um ho, hoilai mun a hijongle, um jouse, numei pasal hihen koi hijongle. Sum lo thei thei in kilo u hitin, natong thei thei in tong u hitin, sum a pang loi jong kium intin, tha a pang loi jong kium intin, hinkho hi seithei ahipoi, idam sunga hi toh thei thei toh ding, bol thei thei bol ding ahi ti jong hi kasei, kaga sei ahin. Tua hi kadeisahna jal le keima lunggel het khamkham le keima katu khamkham a kahin sei ho chu seikhel seiva um a la kingaidam u hite. Tuna kasei chu chen chu tante, hiche video hin ve ho jouse nabonchauvin. Bye bye.